sa lingua s'aprendiat via via, cioè pianu pianu, no est ca aprendias su disinfatu. Imparare pianu pianu, ligia certu, nc'est unu librixeddu e cioè nd'apu imparau unu pagu là. Dopu ligia is paperis puru. E deu mi seu agatau cumenti unu pisci foras de s'abba. Nau, ma ite, apu nau, ma o mi nd'at, ite cavulu nci fatzu innoi. A unu certu puntu una dì allegu s'interprete e dd'apu nau, ma non nci tenit calincuna scola po, e deu 'olia fai calincunu cursu de tedescu e comunque at nau, sì, nc'est sa sa scola Dante Alighieri E ia fatu, tandu apu fatu unu cursu de tedescu inguni. Una 'ia firmu una picioca e immoi dd'apu nau, po narri Aitoreste, no? Wie viel Uhr? E cudda si ponit a arriri. Dd'apu nau orologiu orologiu e e piciocas insoma de de custas chi andant a si fai a si fai beni a s'anima no e poi dd'apu nau e fifilu wie viel Uhr no non fifilure Nci fut sa richiesta de sa Francia, ormai fut immediato dopoguerra, m'acetant is medias, facu is medias inguni e apu pigau sa licenza media. Fut andau babbu a chiedere, ma a chiedere certificau po mi podere iscriri a calincuna atera scola e dd'ant nau si podet iscriri a una scola professionali. E ma no non podet andare in nisciunu liceo, no non dd'acetant. E at nau no e ma issu ite fait, muradore, e tando portededdu cun issu e imparat po iscriri, eccu, cioè su trattamentu. E a s'initziu unu pagu mali Poi dopu iant cambiau unu pagu là. E ca is italianus puru seus tropu bonus. Addirittura deu m'arregodu una una scena, ddoi dimoniu 'e rotonda, mannaggia mancu ses istradas si confluiant e ddoi fiat unu dimoniu 'e de picioccu cun d'una moto rurrurum rurrurum alla fine unu piciocheddu bum e ddu centrat. E si ndi affacciat una una signora, fa ecco sempre loro sono, ma è signora, poteva capitare anche ad un altro, cumenti dd'ant allegau m'at nau, scusi, ma lei di dov'è? Sono sardo, stia zitto, voi siete una razza a parte. Funt razzistas a su massimu, però una chi ti pigant simpatia tandu Tando mi mi invitant a domu e funt 'ennius a Istintinu a fai is ferias. Poi ddis at nau, si 'oleis passai, atraversais totu s'isola, funt arribaus a innoi e ddis eus fatu una grossa accoglienza chi ddis eus fatu, culurgionis, sa petza arrostu, su presutu, ma cumenti si faiat tandu, binu. Custa genti at cambiau mancai da così a così Unu cambiamentu diversu propriu. Poi nd'allegant cun is aterus. Beh, totu naturalmente ant cambiau, nau, ma nosu nos ant tratau, nosu ddus trataus gosi, ma nosu arribai, nosu ant arribai inguni, per biri s'accoglienza de custa genti. Funt diversas.